Nyob zoo sawv daws yom. Ntawm no kuv yog Ciab yom, hnub no rov qab los ntsib tsoom phooj ywg sawv daws dua. Hnub no kuv yuav los xab nawm txog los tias yuav los qhia txog hais tias tsib txoj kev xav yuam ua rau koj tsum ntawv yom, los ntawm cov tub ntxhais hluas tseem tab tom nyob rau ntu kawm ntawv. Ok, lus Nplog hais tias ห้าแนวคิดลบๆ ที่เจ้าละอ่อนโรงเรียน yom. Ua cas kuv ho muab qhov no coj los xab nawm yom? Vim rau tias kuv pom tau hais tias niaj hnub nim no peb cov tub ntxhais hluas Hmoob feem coob mus ntsis nyiam tsum ntawv yom. Ib kuag kuj tseem kawm tab sis mas ib kuag kuj tsum lawm thiab. Dua xab phob coj coo los mus rau cov nyob rau suav toj siab yom, nyob rau suav toj siab deb txog kev vam meej, muaj lub siab nyo thoj txog kev kawm ntawv yom, tsis xav kawm ntawv, muaj ntau yam ntau tsav ua rau nws kuj tsum ntawv. Yog li no kuv thiaj li muab qhov no coj los piav qhia rau peb sawv daws hais tias ua li cas peb ho tsum ntawv yom. Ok, xws li tias tej tug nws kuj tau txais txoj kev hlub los ntawm niam txiv tsis cuag ncua yom, los yog tias tau txoj kev txhawb los ntawm niam txiv tsis cuag ncua los kuj muaj qhov no na. Ho tej tug nws kuj xav kawm ntawv tab sis ho tsis muaj nyiaj los kuj muaj, los tias lwm lwm yam sab nraud yom, tej tug kawm ntawv nyuaj los kuj muaj. Ces hnub no kuv suav sau tau tsib npa has coj los xab nawm rau peb yom. Xws li tias npa has thib ib yom, cov tub hluas ntxhais hluas uas nyiam tsum ntawv lawv xav tias kawm tiav los tsis muaj hauj lwm ua yom, los tias yus kawm tiav los nrhiav tsis tau hauj lwm. Ok, ces thiaj li ua rau lawv txiav txim siab tsis kawm hnub no los tias zig no mus, lawv thiaj li tsum lawv txoj kev kawm thaum lawv tseem nyob rau kev kawm nws tseem qiv qiv, lawv thiaj muab lawv txoj kev kawm tso pov tseg lawm. Lawv thiaj mus ua yam uas lawv xav tias yam no nws zoo, yam tod nws zoo, lawv thiaj mus ua yam tshiab tshiab. Tab sis no nws yog txoj kev yuam yom, vim rau qhov tias peb tseem paub tsis tau txog tias hnub tom ntej nws yuav muaj dab tsi tshwm sim. Hnub no peb pom li no xwb peb cia li txiav txim rau peb tus kheej lawm, ces ua rau peb yuam mus lawm yav tom ntej los peb kuj tsis paub txog peb tus kheej yom. Qhov no yog txoj kev yuam thib ib los tias txoj kev xav thib ib uas cov tub ntxhais hluas tsum ntawv lawv xav yom. Qhov thib ob yom, cov tub ntxhais hluas tsum ntawv los tias lawv tseem kawm qis ces lawv cia li tsum lawm, lawv xav hais tias ua kev ua nom ua tswv ntawd luag twb muaj tag lawm, nyob rau ib lub teb chaws twg yeej muaj nom muaj tswv tag lawm. Yog tias koj kawm tiav los los koj yeej tsis tau dab tsi yom, ces tsis tag kawm los yeej tau na. Yog li no qhov no nws kuj yog ib qho tias peb xav nqaim nqaim ces thiaj ua rau peb cia li tsum peb txoj kev kawm lawm los ntawm npa has no. Npa has thib peb uas cov tub ntxhais hluas lawv pom thiab lawv thob thuam ntawm lawv txoj kev kawm xws li hais tias muaj neeg txheeb ze ntawm lawv los yog tias cov kwv cov tij uas nyob ze lawv uas lawv paub txog muaj qee leej mus kawm tiav los tsis tau hauj lwm ua, los yog tias kawm tiav los rov qab los nyob hauv vaj hauv tsev li qub xwb, nws kuj tsis tau dab tsi. Ces lawv kuj pauv lawv tus kheej los tias lawv kuj txiav txim siab hais tias yog li ntawd lawv tso lawv txoj kev kawm hnub no, vim hais tias muaj tus neeg ntawd mus kawm tiav los los twb tsis tau dab tsi, ces txawm lawv mus kawm tiav los los ntshe yuav zoo ib yam li tus neeg ntawd xwb no ces lawv thiaj muab lawv txoj kev kawm tso tseg lawm. Qhov no nws yog ib qho tus qauv uas ua rau peb cov tub ntxhais hluas coob kawg kiag tsum ntawv yom. Tab sis kom peb nkag siab hais tias txoj kev kawm lwm tus mus kawm tiav los es tsis tau hauj lwm ua no nws tsis tseem ceeb yom, vim rau qhov tias koj kiag los koj twb tsis tau mus kawm tiav los thiab, koj twb tsis paub hais tias txoj kev luag tsis kam los ua hauj lwm ntawd nws yog dab tsi. Tej zaum luag lub hom phiaj luag tsum luag txoj hauj lwm los tias luag kawm tiav los luag tsis hauj lwm ntawd, luag muaj lub hom phiaj zoo tshaj ntawd lawm uas luag tsis qhia koj yom. Tab sis koj ntsia luag tsis tau hauj lwm ua ces koj cia li tsum. Qhov no yog txoj kev yuam yom. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb yuav tsum kawm kom tiav ua ntej rau peb mam li los ua li peb txoj kev peb nyiam, peb los siv peb lub peev xwm los siv peb txoj kev paub los mus ua yam hauj lwm uas peb paub ntawd thiab yam hauj lwm uas peb ntshaw, nws thiaj yog qhov peb nyiam tiag tiag, thiab thiaj yog qhov txhawb tau peb lub neej tiag tiag na. Yam thib plaub, cov tub ntxhais hluas uas tsis nyiam kawm ntawv los tias lawv tsum ntawv ua ntej ntawd lawv xav hais tias nrhiav hauj lwm ua zaug no nws yuav zoo dua thaum yus tseem hluas yom. Zoo dua qhov koj kawm tiav los koj tsis tau dab tsi yom. Ok, yog li no feem coob ntawm peb cov tub ntxhais hluas, nws kuj muaj qee leej kuj mus ua kas mab kos yom, ua vaj ua tsev siv dag siv zog, qee leej kuj mus zoo ib yam li niaj hnub nim no kiag yom, kuj pom hais tias qee leej lawv kuj mus pab suav zov tsawb yom. Qhov no kuv kuv tus kheej kiag los kuv tsis tau mus zov na, kuv tsis paub hais tias lawv nyiag li cas rau li cas. Tab sis kom peb nkag siab hais tias no yus tseem yog mus ua luag li xwb. Yog li ntawd koj muaj kev paub tsis tau txaus, thiaj ua rau koj tus kheej mus ua li no lawm. Koj xav tias hnub no nws yog, tab sis ib hnub tom ntej tej zaum nws tsis yog los kuj muaj, vim rau tias qhov no nws yuav kav peb tsis laus yom. Yog li ntawd peb yuav tsum nrhiav qhov kom kav peb laus thiab kav peb mus ib sim. Yog li ntawd txoj kev kawm nws yog txoj hau kev thawj thawj kauj ruam uas koj tsum tau ua, thiab nws yog lub hom phiaj koj tsum tau pib rau koj tus kheej, es ib hnub tom ntej koj thiaj li caum cuag luag lwm tus. Qhov no yog qhov tseem ceeb yom. Yam thib tsib, cov tub ntxhais hluas lawv xav hais tias kawm ntawv nyuab, kawm ntawv nyuab heev yom, ntshe ua lwm yam nws yuav yooj yim dua thiab zoo dua. Yog li no feem coob lawv kawm ntawv thaum muaj teeb meem los tias thaum lawv kawm tsis tau, tau qhia di qis los tias qhab nees qis ntawd lawv cia li tsum ntawv, los tias xeem poob lawv tsum ntawv. Lawv xav tias kawm no nws nyuaj heev, ua lwm yam ntshe yooj yim dua, mus ua dag ua zog nws kuj tau nyiaj noj ib hnub dhau ib hnub lawm, kuj tsis ntshaw lwm leej lwm tus thiab. Yog li no lawv thiaj txiav txim tso lawv txoj kev kawm tseg, lawv thiaj tsis mus kawm ntawv. Tab sis kom peb nkag siab hais tias qhov nws nyuaj nyuaj hnub no rau koj ntawd nws yog qhov phib xuj koj tus kheej hais tias koj puas yuav muaj lub peev xwm hla dhau txoj kev no thiab hla dhau qhov teeb meem no mus lawm yav tom ntej. Yog koj hnub no koj twb tsis muaj peev xwm hla dhau qhov teeb meem koj ntsib no, ces txhais tau hais tias koj twb tsis tau muaj kev paub txaus, koj twb tsis tau muaj kev nyiaj ntxeem txaus ntawm koj tus kheej, koj thiaj hla qhov teeb meem no tsis dhau. Yog koj hla qhov no tsis dhau ces ntseeg tau tias koj los ua lwm yam los ntshe koj yuav hla tsis dhau ib yam nkaus thiab nws yuav nyuaj nyuaj rau koj tus kheej. Yog li no, peb sawv daws kuj thov ho xav hais tias thaum koj tau credit qis, tau qhab nees qis, nws tsis yog ua cas, nws yog ib qho qhia hais tias koj yuav tsum tau siv koj lub peev xwm ntau tuaj mus thiab koj yuav tsum tau siv koj lub zais muag, koj txoj kev paub kom ntau tshaj no, nrhiav kev kawm kom ntau tshaj no los txhawm rau koj tus kheej, koj lub neej thiaj li yuav hla dhau cuv no mus lawm cuv tom ntej. Qhov no nws yog tsib txoj hau kev uas kuv coj los qhia rau peb sawv daws. Yog li ntawd, txuas mus no kuv tseem yuav qhia ntau ntau tsav ntau yam rau peb thiab. Yog tias leej twg ho nyiam txog kuv cov clip no thiab los tias nyiam txog kuv cov video no, ces kuj ho los pab tiv tam kuv thiab. Vam tias tom ntej kuv yuav tso lwm lwm yam kev paub los rau peb kom peb tau pom thiab tau paub ntau tshaj no. Yog nej tiv tam kuv lawm nej ho mus nias lub pob uas xim liab liab na yom, los lub pob tw ntawd yom, kom thaum kuv tso cov clip tshiab tshiab los nej thiaj yuav tau pom thiab. Kuv los ntsib nej li no xwb yom, sawv daws nyob zoo.